La mujer del cabello lacio recogido en la nuca, sombreada levemente de azul como los ojos, ocupa en una composición simétrica el centro de la fotografía. Detrás de ella, a su izquierda, un ángel desprendido del hombro mira al cielo con las alas plegadas. No hay mácula en su condición aérea, en su espíritu puro, aunque de la concha rosada de su oreja surja como el fuego la duda. Gevallen engel 2. De vrouw met het sluike haar, naar achteren getrokken in haar nek. Lichtjes beschaduwd, in het blauw als haar ogen bewonen. Het midden van de foto in de symmetrische compositie, achter haar links een engel. Losgekomen van haar schouder staart omhoog naar de hemel. Met zijn vleugels gesloten, zijn luchtige toestand is onbevlekt. Zijn geest rein, hoewel twijfel begint omhoog te slaan. Vanuit de roze schelp van zijn oor, als vuur. Angelo caduto. La donna, con i capelli lisci, raccolti sulla nuca, leggermente ombreggiati d'azzurro come i suoi occhi, occupa, nella composizione simmetrica, il centro della fotografia. Dietro di lei, alla sua sinistra, un angelo. Oltre le sue spalle guarda il cielo, con le ali piegate. Non c'è macchia sul suo stato aereforme, sul suo spirito puro, sebbene dalla conchiglia rosea del suo orecchio si alzi come fuoco il dubbio. L-Anġlu mkeċċi. Il-mara ta' xara lix miġbut lura fuq onqa, kemm imdellel blikħal, bħala jnejha, tokkupa ċ-ċentru tar-ritratt f'kompożizzjoni simetrika. Warajha fuq ix-xelluk li lin minn spallita hemm anġlu, għajnejh lejn il-ġenna, ġwenħajh mitwija, ebda teba' f'ħarsu l-ispirtu tiegħu pur. Anki jekk mill-qarquċa roża ta' widintu jitqanqal id-dubju bħan-nar. Muchas gracias.